taanna tusarnaaneqarsinnaavoq atuagarniiqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortut arfineq-pingajuat, atuakkat pingajuat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuaasoq Karla Davidsen. Immikkoortup siuliani tusarparput qatanngutigiit katerillutik aasiit oqaluasaattut, Aleqatsiallu kingullermik oqaluttuaraa sapaammik illernartuutitsinissamik angajoqqaamik Angerlap Angerlasinallu ilinniartissimagaatik, tassalu nalunngisatsitut ima isumaqartumik sapaammi Guutip illuanukassaagut naalagiarluta. Nangipporlu: Aamma taamaallunga nunaqarfiit inoqqortunerusut ilaannut tikippunga sapaatip ullaassaani. Ilaaffigisara qaqugu aallarnissaminik suli naluvoq. Immaqagooq unnugu, immaqagooq unnuaru, immaqaluunniinngooq aqagu. Tassa paasiinnarpara eqqissillunga naalagiarsinnaallunga. Tamatuminngalu ilisimatikkanni tassa akuersaarluinnarpoq, nammineq aamma naalagiassagunarluni. Oqaluffiup eqqaa inoqaleriarmat naalagiarfissaq suli ungasilaaraluartoq tappikunnarpunga. Inuillu ilisarisimanngisakka assigiinngitsunik oqaluttuartut akuleruffigisimatsiarsinnarlugit pingajussaaneerluni sianernialerunartorlu iserlunga. Tassami issiatsiaannartunga sianerpoq. Inuit isaallualerput piumasaminnullu ingititerlutik. Issiavimmut allanik inoqanngitsumut ingikkama sivitsunngitsoq allanik ingiffigineqarportaaq. Siullermik aappariit inuusuttuaraanngikkaluarlutik kisianni suli ikunga iliarsaalersaanngitsut. Kisianni suli ikunga iliarsaaleqqajanngitsut. Missilioqqutakka 35 missaanni ukioqartutut. Erneqarput. Tassami ernerisimassavaat ilagimmassuk arfinillit missaannik ukioqartumik missilioqqutannik. Ingippullu ernertik qiterlinngorlugu. Aamma aappariit allat taakku utoqqalisimasut issiavimmut tassunga ingipput. Soorlikiarmi sunik kikkunnilluunniit alaatsinaanianngikkaluarlunga sunaaffali malugisaqalerpunga. Tassa takulerakku anaanaasup erni tussiaqataatinniaraa. Uku akunniliukkallarlakka. Oqaluffinnguaq anginngilaq. Naalagiarnerlu aallartimmat oqaluffik tamarmi ulikkaarpoq. Meeraqarluarporlu nukangasunik amerlasuunik. Tassa erseqqissillugu takuara anaanaasup taassuma erni tussiaqataatinniarsarigaa. Ajoraluartumik paasinngilara ilumut tussiaqataanersoq. Qania aalariaallatsiartaraluarpoq, kisianni tussiarnersoq tusanngilara. Nipaalluinnarsimagaluarpat immaqa tusarsinnaasimassagaluarpara, kisianni oqaluffinnguaq assut nipeqarpoq, tassa meerarpalunnermik. Nipangiinnartorlu Peqqissunnguaq pilerpoq. Ajoraluartumik isumaqatigiissutaasinnaanngitsumillu oqaluffimmi meerarpaluppallaarneq soorlu siornatigornit malunnarnerulersoq. Naalagiat akornanni meerarpaluttoqarpallaartillugu ilaanni oqaluussisoq tusaalluarneq ajornartarpoq. Aammami oqaluussisoq naalagianit amerlanernit ungasinnerusumi inissisimasarami. Ataasialinngilanga oqaluussisup qanoq oqaluussineranik ilaannakuusumik paasisaqarlunga. Aamma illit kisimiunngilatit taamatut misigisaqarsimasoq. Naalagiallu ilaat taama meerarpalutsigisarnermik ima akornusersorneqartigisinnaavoq allaat aviisit arlaatigut illoqarfimmik aviisiatigut pinnguatsiarpoq tamatuminnga allaatigisaqarsimalluni. Oqaluffimmi meerarpalunnermik imminiiginnarneqartumik assuarinnilluni. Masauna akuleruppoq nangillunilu. Allaatigisaalu soqutiginarluartuutikkakku atuarluaqattaarsimavara. Taamaammat eqqaamalluarpara ilaatigut ima allassimasoq: Ukiuni kingulliunerusuni malunnarsiartortutut misiginarsisimasoq oqaluffimmi meerarpalukkiartuinnarnera. Tamatuminngalu allaatigisaqatsiarniarpunga. Aallartissutigaluguli erseqqissumik una ilisimatitsissutigissavara. Oqaasissakka eqqartuussissutitut isumaqarfigineqassanngillat illoqarfitsinnili pitsaanerusussarsiornermik tunngaveqarlutik. Tamatta nalunngilarput angerlarsimaffik oqaluffillu assigiinngitsut. Taamatullu suliluunniit malunnarnerusumik assigiinngillat oqaluffik børnehavilu. Angerlarsimaffik, oqaluffik børnehavilu atortuupput assigiinngitsunik siunertaqarfiusut. Taamaalisinnarlunilu ima nangissimavoq: Meeqqat inequnartuupput. Meeqqat ilaat inequnaatsorsuilluunniit inequnartuupput. Meerarli inequnartuunngilaq siunertaqartumik. Illit meeraagavit qanoq inequnartiginerit nalunngiliuk? Uattut ikkuit ilaat nalulluinnarpat qanoq inequnartigisimasutit. Tassa meeqqat kikkulluunniit qanoq inequnartiginertik nalusarpaat. Taamaattumik pissutissaqarnataluunniit illersuutissaqanngilagut meeraq inequnarpallaaqimmat qanorluunniit ilioraluarpat soqutigissanatigu inertissanatiguluunniit. Imalu allaqqippoq: Taamaattumik akerliuvunga angajoqqaanut ima eqqarsaateqarlutillu aalajangiussisunut: Meerarput inequnarpallaaqigami piumasannguaminik piniarli. Ajoraluartumik nalunngisaqarpunga inequnarnerup kinguneranik ajorluinnartumik. Meeraq naneruummik pinnguarumasoq inerterneqarami qissasertoq qiajuaannalerlunilu inequnarpallaaqimmat kiisa naggataagut naneruuteerannguaq ikillugu saavanut tigussallugu inugaanut ilivaat uloriananngitsumut. Qissimittarlugu unilluni naneruuteeqqamik tupigusuutiginnittorujussuaq unaluuna qungujulaarluni pisassaqartiterlutik ataatsikkut qissimikkunnaarsimanerlugu, kisianni qissaserujussuarmat qanoq pisimanersumik naneruuteeraq tiguneramiuk taavaana annoraava ikuallajasoq ikuallatsikkaa. Erngerlugu sooruna qamippaat. Kiinnamigulli uutitersimavoq. Allaqqipporlu: Meeraq nukangasoq imminarneqartussaanngilaq. Angajoqqaat tamarmik qitornaminnik perorsaasussaappput. Kisianni perorsaaneq qanorpiaruna isumaqartoq? Uanga isumaga malillugu ima isumaqarpoq: Meeraq aallaqqaataaniilli inuunerup ulorianartuinik naapitsinissamut piareersarneqassasoq ilikkariartortinneqarlunilu. Inuunerullu inuuffikkuminartuinik ataqqinnittuunissamik ajoqersorneqassasoq. Allaqqipporlu: Perorsaanermi inerterineq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Meeraq ilinniartinneqarnermini inerterneqartartussaavoq piumasaminillu naleqqutinngitsunik itigartinneqartassalluni qanorluunniit inequnartigigaluaruni. Meerarmi naalatsinneq ajornanngilaq. Aamma ataqqinittunngortinneq ajornanngilaq. Illoqarfitsinni pisortatigoortumik illuutit sunut atorneqartussaanerinut naapertuuttumik atorneqartussaapput. Børnehavi amerlanerusutigut pinnguarluni ilinniarfiuvoq, tassanilu qanorsuaq pisorpalullutillu nipiliorsinnaapput. Oqaluffilli naalagiarfiuvoq ingerlanneqartut saniatigut nipaallisimaffiusussaq. Inuit ilaat tusilakujuttut oqaluussinermilli pissarseqataajumasut meeqqanit nipiliorpallaanit akornusersorneqartussaanngillat. Masaana oqaluttuarinnilluni issuaanermini nipangitsiarpoq nangillunili. Allagaa takineruvoq, taakkuinnaalli pingaarnerutillugit issuarpakka. Oqaluffiup sumut qanorlu atorneqartussaanera angajoqqaat tamarluinnarmik nalunngilaat. Taamaattumik meeqqat oqaluffimmi qanoq pissuseqarnerinut angajoqqaat akisussaatittariaqarput. Taama oqartoq tassa Unatsiaq, Malarsuup nulianga. Ingerlaqqipporlu: Oqaluffimmik ataqqinninnissaq, oqaaseq taanna piaralunga atorpara. Oqaluffimmik ataqqinninnissaq oqaluffimmukaqataatinneqartalernerminiilli meeqqamut angajoqqaat ilinniartitassaraat. Ukiuni kingulliunerusuni ataasiarata tusarpugut inuusuttunik oqaluffimmut unnuakkut iserlutik atortuinik aserorterisunik. Sunarpiaq pissutigalugu taamaaliorsimasut erseqqissumik oqaatigineqanngilaq, naak oqaluffiup viinniinik tillinniarneq pissutaasumik taaneqaraluartoq. Taamaaliortoqartalerneranulli pissutaaqataasutut isigisarpara oqaluffimmik ataqqinninnginneq ajoraluartumik meeraanermilli paasitinneqartarsimannginnermik pissuteqartoq. Ingiarniutiinnalerunarput piukkoortut arlaqarunarlutik. Unatsiap oqaasii isumaqatigilluinnarpakka, Mikannguaq pilerpoq. Taanna Panneeqqap nulia. Taamani siornaatsiaq Tuapanni oqaluffiup aalteriata atortuinik aserorterisoqartoq tusarakku nipaanngilanga. Siullermik uinnut kingornalu allanut oqarpunga: Aserorterisut taakku tusarusunnassagaluarput meeraagallaramik suli ilisimmarluaratik angajoqqaamik pingaartumik anaanamik naalagiaqatigigaangatik qanoq pissuseqartarsimanerat. Isumaqarluinnarpungattaaq meeqqap oqaluffimmi inerterneqarani piumasamineertinneqarnera ilagiinnik atortorisaannillu soqutigisaqannginnermik pilersitsisartoq. Ataasialinngilagut nuliaralu tamakkuninnga eqqartuilluta. Panneeraq tapersiivoq. Taamatulli ittunik eqqartuilersilluni oqaluffimmi meeqqat naalanngitsut illuatungaat puigorneqassanngillat. Takusara nutaanerpaaq eqqaalara. Kingullermik sapaatiummat naalagiarama naalagianit allanit immikkoornianngikkaluarlunga issiavimmut inoqanngitsumut ingippunga iikkamut tullinngorlunga quersorusunnermik immikkoorniaateqarlunga. Sianertoq naasortaaq sunaaffa issiavimmut tassunga allanik ingittoqarpoq. Siullermik anaanaq pannisartoq. Sisamat immaqaluunniit tallimat missaanni ukioqassangatitannik. Issiavilli takisuujummat immitsinnut attorsimaqqajanngilagut. Soorunami alaatsinaannagit pattagiaq isaatitsilluni appisimatsiartoq saninnut qanillisut pilerpara sunaaffaana allanik ingittoqarmat qanillattoraannga. Qinnut atuarneqareermat tussiarneq aallartinnialersorlu pileriarpara anaanaata panni tussiutinik tunigaa. Tupigutsaammerpunga aammali malunnartumik qamuuna attorneqarlunga, attorneqarnermik tulluunnartumik nuannersumillu. Tassa Aleqatsiap misigisimasaata assinganik oqaatigisarialik. Ilimasunngilluinnarpungami meeqqap taama mikitigisup tussiussartinneqarnissaanik. Tassalu qanoq iliornera malittarilerpara. Tussiartussanngortugullu anaanaata qupperaattarpaa tikkuullugulu tussiutip quppernerup suaniittup atorneqalerneranik. Taamaattoq takullugu eqqarsaatitaartarnaqaaq. Aamakkulu meeqqat ilaat taassumangaluunniit anginerusut issiavinnut qaqeqattaarput pisorpalutsitsillutillu. Aajunali sanerpiani issiavoq meeraq anaanamminit ilinniartinneqartoq naalagiarnerup tussiarnertaqarneranik. Allamut ilaanni saattaraluarluni tussiutini quppersimajunnaanngilai. Aamma tusatsiarsorisarpara tussiaqataasoq. Soorunami nammineq nipiminik erinnaminik piumasannguaminik erinnerluni. Isikkani natermut attuumaqqajanngitsut isakanniartiutigalugit. Panneeqqap pisimasunik takusaminik taassuminnga kalerriussinera nalunanngitsumik kisiartaasimanngilaq. Oqarpallattoqartarpoq aamma namminneq taamaaliortunik takusaqartarsimallutik. Uangalu oqaaseqalaarlanga: Nivikkannguaruna, Masarunnap nulianga ajukkuppaluttumillusooq nipeqarluni tutsiuttoq. Immaqa oqaloqatigiissutigisassinnut tulluanngikkaluarpoq. Assilissatunna erseqqitsigisunngorlugu eqqaaleriga anaanama oqaaserisartagai uku: Oqaluffimmukaqattassasutit, oqaluffimmilu naalallutit nipaallutillu issiasassasutit, naalagiarnerup qanoq ingerlanera malittariniarlugu. Oqarlunilu: Kuisinnissamut ilinnialeratta ilanngullugu ajoqersorneqarsimagaluartugut naalagiarnerup taamatut ingerlanera qanoq isumaqartoq. Tassa qallikkut taamatut pissusilersorneq ilorliusukkut aamma isumaqartoq. Kisianni puigutuupaluugama aamma ajoqersorneqarnerput taamanigorsuanngoqangat eqqaamalluarunnaaqigiga. Illit paasiniarniariuk. Taama ataasiarani peqattarsimagaanga. Kisianni ullumannamut paasiniarsimanngikkiga taamalu siunersisimanngikkikka naalagiarnerup ingerlanerata ilorliusukkut qanoq isumaqarsinnaanera. Unali aalajangerfigisimagikka naalagiarneq tassaasoq Guutip upperfigisap ilagiillu uppertaasut akornanni ataqatigiinnerup timitalerneqarnera. Nivikkannguaq nipikilliartuinnarsimalluni nipangerpoq. Isersimasut tusarnaartullu soorlu ukua akunnattuugallattut. Taamaalisullu isersimatitsisuat Kaasipat pilerpoq: Miserratigineqarsinnaanngitsumik aasiit ilagiit ilagiittut qanoq ingerlanerat inuunermillu ataqqinninnerat allanngoriartorpoq. Tamanna eqqarsaatigileraangakku uannut aperisarpunga: Nutaarpassuit pinngitsoorneqarsinnaanngitsumillu saqqummerartut ilagiit ilagiittut inuunerannik inuunermillu ataqqinninnermik aamma allanngortitseriaqarnerlutik. Uannullu ima akisarpunga: Ilagiittut inuunerup ingerlaneranik allanngortitseriaqarsorinngilakka. Taagugassat amerlagaluartut taamaaliinnarlunga imatut naggataaruteqarlanga: Alianarpoq inuunermik ataqqinninneq milliartortutut immat. Ittorilikkamittut isigiartuinnarlersimasamik oqaasii oqaloqatigiissutigitsiakkap taassuma inerneratut Ivalup isigaa. Nipaatsiarneqartoq Ivalup qungujulalluarluni uini tuttu isigaa. Uiatalu paasisimallugu pilerpoq: Inororsaarutigisimagakku soqutigineqarunanngikkaluartoq oqaatigeqqilaarniarpara. Tassalu arlassinnik piffissaqartoqaruni piumasoqarunilu aajarniaqataasinnaasoq. Piumasoq uannut oqaannariaavoq. Piumasoq uannut oqaannariaavoq. Aa, Maleqqia pilerpoq: Tassaliuna taamatut inororsaaruteqarsimanerit soqutigingaaratsigu isumakilliutiginngikkaluarlutigu isumassaaleqissukkipput. Tassa tamatta piumagaluarpugut. Uanga siulliusussaasimagaluarpunga. Akornutissarseriataarsimallungali. Akornutissarsinermalu nalaani ilatsinnik allamik piffissaqartoqarsimanngilaq. Taamaalluni Masaana periarfissaqalersimagaluarpoq, sunaaffali aamma napparsimaleriataarsimavoq, qujanartumilli anigorluakkaminik. Kisianni taamanerpiaq Masaana napparsimaleriataartoq allamik taarserneqarsinnaasimanngilaq. Piumalluta qaleriiaatiinnaraluarpugut, iluatsitsineq ajuinnalerpugut. Ajunngilaq, naak iluatsitsineq ajulernersi ajoraluarluni. Ilisimatitsissutigiinnarniarigaana ilaasoqarumassappat tassa ajornanngittuartoq. Tuttu erseqqissaavoq. Immikkoortut sisamaat. Taamaalisimatsiartoq sumit tamaanga oqarpallattoqartartoq soorlu qanganit aatsaalli akunnattoortigisut. Ivalu pilerpoq: Takusinnaavara ilaat angerlamik eqqarsaateqalersut. Ileqqorilersimasarput malillugu aniavallaalinnginnerini erinarsoqallerta. Erinarsoreerutta Aleqatsiamut suli apeqqutissaqarpunga. Aleqatsiaq, immaqa tassa isumaliulerputit malersulerikkit. Kisianni taamaaqqajanngilaq. Erinarsuutigigallartigu ukiap seqerna pukkilisoq. Taanna Tuttulu immikkut nuannarisarigatsigu. Ajornaqaarmi tusarneramik. Soorluli allanik atueqqittoqarumaannassagaluartoq. Kisianni taamaaliunngillat. Pinngitsaaliissutaanngisaannarsimavoq qanorilerpat angerlartoqassasoq. Ilungersuinnartarsimavugut unnuap qeqqa qaangerpallaarnaveersaartarlutigu. Maannalu aatsaat nalunaaqutaq isikkaninngorpoq. Tassa piumasunut isersimaqqilaarnissamut suli piffissaqarluarpoq. Imaattoq Aamma isumaqarpunga ilaqartugut suli oqaluttuassaatilinnik oqaatigineqartareersutut. Eqqaamaniarpara Paneeqqap uiata Natsiup ilaanni neriorsumisaarsimagaatigut sooq kujavarsimanerminik oqaluttuulluarumalluta. Aamma ilaqarunarpoq. Soorlu qaarneq pisimalussulersaarutissaqarpoq. Maannamut katersoqatigiittarnitsinni oqaluttuarisarsimasagut uagut nammineerluta suusorsioriarutsigik qularnanngitsumik toqqorsivitsinni, taamaalillunilu niaqqi tikkuarpaa, nassaassaqassaagut. Ivalu nipangerpoq. Ilanilu sukkasuumik qiviaqattaarlugit. Nangipporlu: Qanormitaavaana igineqassagaluarpa aallarteqqaarnitsitut naggaserallaraluarutta, tassa Maleqqiakkunni naapeqatigeeqqilluta. Taamanikkullu isumaqatigiissutiginiarumaarparput tamatuma kingorna qanoq iliortarnissaq. Aa, Maleqqia Eqarilu, siunnersuutiga isumaqataaffigineqassagaluarpat ilissinniititseqqinnissaq ajoragunanngilarsi? Oqaatsini kingulliit Ivalup apeqqutitut nipeqartippai. Aperineqartut qanoq isumaqarnerminnik saqqummiussinngitsut tamassa assatik pattalaarpalulerpaat paasinarluarlutik siunnersuutaasumut isumaqataalluartut. Nuliaralu eqqartorsimasarput eqqorneqarmat ima oqariinnarsinnaavugut: Akuersilluarpugut uatsinni katersoqatigiissitseqqinnissamut, aamma nuliaralu eqqaasimavagut Ivalup oqaatigeriigai natsermut qaarnermullu tunngasut. Qularnanngitsumillu aamma allarpassuaqaraluarpoq. Atagumi takujumaarparput kikkut akulliisarumaarnersut, Maleqqia oqarpoq. Qujanassusia, akuersilertornissarsi naatsorsuutigereersimavarput. Imaattoq aammaana isersimatitsisorput kaasipat ippassaanitsiaq oqamisaarsimasoq ajornanngippat periarfissakkut sukkulluunniit atuffassiumasinnaagaluarluni, namminerooq oqaluttuaqqiaminik. Aammaakua assatik pattalaarpaluleraat. Qujanaq, tassa taama isumaqatigiippugut. Maleqqiakkut namminneq aalajangerumaarpaat qaqugu katersoqatigiissitseqqikkumaarlutik. Ivalu qungujuppoq nangillunilu qilanaarnarsereerpoq. Imaattoq aalajangersimasumik killeqanngikkaluarluta ilavut siniffinnguaminnut aasiit qilanaarluinnalerunarmata taamaatsiinnariaagaluarluta Aleqatsiartarput alarnaviannginnakku toqqavillugu aperigallarlara: Aleqatsiaq, Maleqqiakkunni katersoqatigeeqqaarnitsinni oqaaserisavit ilaannut tunngatillugu tamatuminngalu pissuteqarnerusumik aperissavakkit. Tassa nukappiatoqaaginnarniarpit? Ilimasoraarsimanerluni imaluunniit sunaagaluarnersumik isumassarsimasutut illuni aatsaannguummalli Aleqatsiaq iluarusunnartumik qungujulaalersimavoq. Sunaaffamiuna. Isersimaqatini paatsivissaarutillugit talini siaarlugit arriitsumik sumut tamaanga aalatilerpai. Timmissap timmineranut ilaasa erngerlugu assersuutaannik. Taamaaliutigeriarluni nipiliuleriallarami allanassaqaaq, naajatut qarluleratarpoq. Talini iloqissiortillugit assanilu assigiinngitsunik qanoq iliortillugit. Ilaanni inussani ataatsimoortissimasinnarlugit siaartarlugit. Aarsaartutullu periarluni timmisuusaalersarluni. Qarlortut amerlisiartortileramigit siullermik nipitunngitsumik. Taamaatsiartoq naajat ilaata qarlornera ersarissigami ajornaqaaq. Taamaalisortaaq Aleqatsiaq tigusisuusaariarluni silaannarmut umertuuseriarluni pang seqqoqaaq. Naajaarsuaq qarlualuppalullunilu nakkariartoramiliuna. Pingasuutinnartunik nakkartitseriarlunilu qanoq iliallannikkut taateraarpaluleratarpoq. Ilumummi assiingaaramigit soorlu tassa ini isersimaffiat taateraaqalersoq. Taannaqa Aleqatsiaq taateraanik nakkaatitsilerpoq. Ila tusarnaartui isiginnaartuilu nuannarinnileramik. Qamanngarujuk illariartarneq kisiat aniatilerpaat, Akornuserumanagu nalunanngitsumik ilungersuullugu nipikisaarniavissorlutik. Taamaaliutsiarluni kingumut nuannerluartumik qungujulaqqilerluni pilerpoq: Ullumi naajaanik taateraanillu pisaqarluarama piumasuni taaka aqagu aallertoqarili. Tusarnaartuni nuannarinninnermik suli illarluartut pilerpoq nalunaatsumik ilungersorpalunnerulerluni: Ivalu, immaqa ilatit maaneeqatitit sinnerlugit toqqartumik aperigamma aamma toqqartumik akissavakkit, oqaatsittalu naannersaat atorlugu. Aap. Immaqalu nassuiaasissavara. Nukappiatoqaaginnarniarpunga. Ajunngilaq, peqqissunnguarlu uagut ilissinnit allaaneruinnarniarta. Taamanilu angajullersatsinni maleqqiakkunneeqqaaratta. Nuanniitsunik pisimasulersaarnera naasimammat pisariaqartilerpara tamanna qanoq inerneqarsimasoq ilissinnut paasissutissiissutigissallugu. Taamani, taamani, tamaanga aallarama qimaasutut illunga, sunaaffa arnap taassuma periarfissarsinermini malittarsimavaanga. Taamanerpiaq assut ilungersunartorsiulersimavunga naapillugu takullugulu taamaaliorneratigut pillarneqartuarlunga misigisarama sulilu ajornerusunik eqqarsaateqalersarlunga. Tassa tamannuk inuutillunuk, inuutillunullu periarfissatigut assigiinngitsutigut naapittuartussaallunuk taamalu pillarneqarnermik misigisaqartuassallunga, kiisa allaat inuujunnaarnissara taassumaluunniit inuujunnaarnissaa kissaatigisannut ilannguttalersimavoq. Aleqatsiaq sikingangajalluni oqalussimasoq nipangerpoq. Nipangersimammersorpoq. Sunaaffali malunnanngingajattumik massimiartorusaarpoq, kiisa isaasa tusarnaartumi isai nallerlugit. Sunaaffalu isigisuisa tupaallaatigisaannik kiinaata ujalui sukassimasutut isikkoqarsimasut malunnartumik qasukkiartorput. Pilerporlu: Inuunermik ingerlatsiniarluni kukkunerit uumigisarniarlugit sunaaffali aamma ilaanni qujaniartitsilersarput. Kingumut Aleqatsiaq nipangitsiarpoq. Malunnartumillu siullermernit saamanerorpalulerluni pilerpoq: Aap, tusassavarsi qanoq pisoqarnera. Ukioq affanngulerunarpoq matuma siornagut ilimasunnginnerpaaffinni Luutsia naapippara. Qanoq ilillugu sumilu naapissimallugu pigaannginneruvoq. Naapippara nigorternissannut qimaariarnissannulluunniit periarfissaqanngilluinnarlunga. Siornatigut takusarsimavara naapingajattarsimallugulu allamut sangunissannut piffissaqartarsimallunga. Taamanili kingulliusumik naapikkakku taamaaliornissaq ajornarluinnarsimavoq. Illorsuit sanileriiaat sinersimallugit uiariarnerni naapippara tassa aporluinnarlugu. Soorluli tassa innermik iisisunga. Anginerusumillu annilaarutigaara naapillutalu atisakkut tigummanga oqarlunilu: Taama perusullarlunga. Ippassaanitsiaq takugakkit maaniittutit terlernit alaatsinaallutit kiisami ilungersornera kinguneqarpoq. Maani najugaqarnera nalusimagunarakku qujanaqaaq. Tusarnaareerparput Karla Davidsenip atuffassissutigigaa Atuagaq neeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortut arfineq-pingajuat. Atuakkat pingajuat Otto Sandgreenip atuakkiaa.